Was mer so alles erlewe dut. Erlewe, was heeßt denn des eigentlich? Wann in deim Lewe was passiert, wie zum Beispiel Geburtstag, Hochzeit, Prüfung bstanne oder ach nit. Wer hat es nit schun mol gheert? So anneres Sprichwertel. Wann zu spät kummsch, dann kannsch was erlewe. Es gibt halt ach nit so scheene Sache zu erlewe, die zu unserm Lewe awwer gheere. Wann jemand, den du liebscht oder den du nit verliere willscht, vun der geht, des dut ganz schee weh. Awwer mer wissen alle, dass des halt zum Lewe gheert. Bloß des hat uns kenner so richtig klar gemacht. Des hat uns kenner gsacht. Ja, was is? Dann stehsch du allee do, dei Lewe geht weiter un alles um dich rum bleibt, wie's war. Außer, dass du uff emol allee do bischt. Mit deim Schmerz un deiner Trauer. Zieh weiter, loss mich do, mei Lewe geht weiter so. So is es nämlich dann, wann mer gehe muss oder wann eener geht. Un wann ich mol gehe muss, dann is es nämlich so. Eener vun uns zieht weiter, de annere oder die annere bleiwen do un es Lewe geht eefach weiter so. Un deswege hab ich e Liedel gschriwwe, was jetzt kummt. Un genau des Liedel soll mol dann gspielt werre, wann ich beerdigt wer.